Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen akken ad neqqim yid-wen, anda ad d-nawi kra n yisallen i la JSK yeɛnan tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, yeɛnan adal n ddabex uḍar ladɣa, la FAF, la FIFA, la Ligue de football professionnel. Ad d-nawi akkit ɣef iɣeblan i icudden akkit ar yeḥricen akini, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nini ur d-nexdim ara srid, ur d-nexdim ara direct, axaṭer neẓra tilufa cuddent akk ɣef wid yettabaɛen timsal akini, ladɣa tarbaɛt n la JSK, anda akken akka twalam, npozi-d la question ass-akini, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad aɣ-d-tjawbem amek i nezmer ad nessemlil les supporters, ad ddaklen les supporters bac ad ẓren d acu i ilaqen, nebɣa ad nẓer d acu ilaqen, u diɣen anwi ilaqen yezmer ad yesdakkel les supporters, llan wid imalen ar tama, wiyiḍ ar tama, llan wid diɣen ṭṭfen kan di l'essentiel, la JSK, uqbel akk ayen nniḍen, uqbel ismawen, uqbel imḍebbren, uqbel ayen nniḍen. Donc, nebɣa ad nẓer amek ara ddaklen les supporters, d acu izemren ad ten-yesdakkel, anwa izemren ad ten-yesdakkel. D tagi d la grande question i d-npozi akkagi ass-akini, akka tt-id-twalam dakini. Qui croyez-vous capable de réconcilier, ixuṣ l'accent dinna, les supporters de la JSK entre eux, u diɣenni d acu i izemren ad ten-yuqem, ad ten-yesdakkel les supporters de la JSK, ma tkemmel akkagi, bḍan les supporters de la JSK, ur ilaq ara, ur ilaq ara ayen i d-yettilin akkagi, awal ijerrḥen tama d tayeḍ, llan wid yekkaten deg wid iwumi semman d imesdurar, llan wiyiḍ iwumi qqaren dakini les Dimuḥ, ur ilaq ara ad ismawen akkagi ad ttḍeggiren imdanen ismawen kan akka, neɣ tura diɣenni wid les supporters n Lezzayer d wanda nniḍen, les supporters n la JSK d les supporters n la JSK, tarbaɛt yesɛan, c'est un modèle, c'est un exemple, c'est le club le plus titré, akken s-qqaren, ladɣa di la communication n la JSK, le club le plus titré. Donc, les supporters anda bɣan ilin, d les supporters n la JSK, ilaq ad sɛun ṣṣwab di leɛqul-nsen, kul yiwen yettales di la JSK akini, sur le plan moral, hein, tura, sur le plan matériel, balak llan wid isekcmen idrimen-nsen, yettazzalen, yessuqamen, wid akini, c'est autre chose. Donc, ɣef takif ara d-nawi, win yebɣan ad d-yekki, akka ciṭuḥ, ad fetḥeɣ le Viber, ad d-tessiwlem, u ad d-tinim d acu i twalam. Ma d tura, ad nebdut s kra isallen, qqimet-d yid-neɣ. Ad nebdu ihi isallen s wayen, s temlilit ara d-yilin azekka dakini deg unnar umenzu n November, gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt ilemẓiyen, la Jeunesse Sportive n Skikda, ara d-yerzun ɣer dakini bac ad uraren timlilit tis 11 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. D yiwet n temlilit, donc, ara yarbitri win imi qqaren l'arbitre Bekwasa Luṭfi. Ad t-iɛiwen Bunwa. Bunwa, ur neẓra ma yettili-as Bunwa, nesɛa Bunwa, donc c'est un bon piston. S uqeṣṣer. Yella Rimuc, wis tlata, akked Muḥemmed Belkbir. D wagi d les arbitres ara d-yekkin azekka, ara yesselḥun timlilit akini, la JSK akked d Skikda, anda neḍmeɛ, bien sûr, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ 3 points. Ad d-nesmekti kan belli, amek i s-qqaren, asleɣmay n la JSK, Mass Denis Jean Lavagne, yenna-d belli la JSK tura ilaq ad trebbeḥ timlilin-ines dakini di Tizi Uzzu, wi anda nniḍen, ad d-tawi les points anda nniḍen. Voilà d acu i d-yenna Mass Lavagne, u d ayen i neḍmeɛ ula d nekkni, donc neḍmeɛ la JSK ad tawi les 3 points ara d-yilin azekka dakini ɣef 3 tmeddit ara tebdu temlilit. D yiwet temlilit yesɛan azal-is pour la JSK, yellan akkagi tura, ma ur ɣliṭeɣ ara, le classement attan en 9e position, ma ur ɣliṭeɣ ara, surfet-iyi, imi ad t-id-ssaliɣ akka dakini. Non, ulac-it, je n'arrive pas, ur ssawḍeɣ ara ad t-id-ssaliɣ. Donc, en 9e position, normalement, i tella. Neḍmeɛ, bien sûr, neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK, u ad taẓ ar zdat di le classement, ad taẓ, u ad d-tawi amkan-is akken i taxa. La JSK attan deg umkan wis 9 s 15 tneqqiḍin, ma tebɣam ad d-twalim le classement, akka d-twalim, la JSK, 15 points, telɛeb 10 temliliyin, ar zdat akk tella Sṭif s 23. Tabaɛ-itt-id Belwezdad s 18 tneqqiḍin, d acu tesɛa snat temliliyin ur tent-turar ara, donc tezmer ad teqḍeɛ Sṭif ma yella terbeḥ-itent. Umbeɛd Muludya Lezzayer tesɛa yiwet temlilit ixuṣṣen, tesɛa 18 tneqqiḍin, sin ɣer-s l'USM Alger akked l'Olympique Médéa, 17 tneqqiḍin i sɛant merra tikini. Umbeɛd Cclef akked Ɛin Mlila sɛant 16 tneqqiḍin zdat n JSK. Voilà. Ma d la JSM Skikda tesɛa 8 tneqqiḍin kan u telɛeb 10 temliliyin, attan deg umkan wis 18, attan deffir. Donc, ilaq, c'est l'occasion, la JSK, imi txuṣṣ akkagi la JSM Skikda, waqila tesɛa même aɣbel n usleɣmay, yeffeɣ-d ass-akini, rien d'officiel, qqaren-d belli tesɛa un problème l'entraîneur, ad yili waqila yettaxer l'entraîneur-ines. Donc, neḍmeɛ nekkni la JSK, ur nebɣi ara, amek i s-qqaren, iɣeblan i trebbuyaɛ nniḍen, nebɣa ma terbeḥ la JSK, terbeḥ sur le rectangle vert, akken s-yeqqar Crif Mellal. Donc, voilà comment se présente. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi tura ɣef tilɣuɣa, d acu n temliliyin, d acu akkit i d-yettrajun. Qqimet-d yid-neɣ. I lmezwir ad d-nawi ɣef temliliyin ara d-iɛeddin di tilivizyu azekka. Anti timliliyin-agi? Tin n la JSK ur d-tesɛedday ara i tilivizyu, malheureusement, diɣenni ttxaṣṣan même les lives akkagi n wid izemren ad ten-id-xedmen, axaṭer tẓeyyer ddeɛwa di stade 1er novembre, bac ad txedmeḍ live, ttḥadar ɣef uqerruy-ik. Ma ḥaca ma txedm-it la télévision algérienne, axaṭer sɛan les droits ɣef wayakini. Donc, mi ara yexdem yiwen live sur, tuɛer, mi ara ten-ṭṭfen les organisateurs, win ara t-iṭṭfen, ad xeṭṭin am la JSK, am win ara ixedmen live, ad yaker ttṣawer, même ad yeffilmi neɣ ayen, c'est interdit. Voilà. Donc, timliliyin ara d-iɛeddin di tiliẓri neɣ di tilivizyu azekka, ad tili l'Olympique Lemdeyya akked Cclef ɣef ssaɛtin d uzgen, CRB akked d Sṭif, d lɛali wakini, c'est la première d la deuxième ara yuraren, donc ɣef ssaɛtin d uzgen deg unnar n 20 ɣuct. Umbeɛd yella lmatch Qsenṭina contre Magra ɣef ssaɛtin d uzgen. Umbeɛd aneggaru, lmatch wis rebɛa ara d-iɛeddin di tilivizyu, Muludya n Wehran akked la JS Saoura n tmeddit. Ma d timliliyin nniḍen n wass wis 11, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, l'US Biskra. Donc, amek i s-qqaren, la JSK akked la JSM Skikda, le PAC akked Ɛin Mlila, Inj akked Nnad akked l'USM Belɛebbas d l'USMA. Voilà, d tigi d timliliyin ara d-yilin azekka, ad d-ilint lketṛa deg-sent ɣef ssaɛtin u nneṣ, 3, ça dépend. Voilà, d acu kan i nezmer ad t-id-nini tura. Ad ken-id-smektiɣ, nniɣ-awen, ass-agi wi bɣan ad d-yekki di le débat, d amek i yettwali, anwi izemren, u d acu izemren ad isdukkel les supporters n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nuɣal ɣer temliliyin yettrajun la JSK ussan akini, anda diɣenni ad terzu la JSK ass n 11, normalement furar, ɣer le Mali, bac ad turar timlilit-ines contre le Stade Malien ass n 14. Ɣef wayakini, ad yili la JSK ɛla ḥsab yiwen uneɣmas n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, Mass Ɛli Abri, d yiwen uneɣmas ixeddmen leqdic ameqqran ɣef waddal di ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Yewwi-d di la page Facebook-ines belli